Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi kita untuk sesi berikutnya. Itu bagi subjek Pneumatic Hydraulic di JJ 5123. Hari ini kita akan lihat komponen seterusnya dalam sistem pneumatik. Secara umumnya saya katakan kita ada 6 komponen asas. Bermula daripada kompresor. Okay. Right. Bermula daripada first compressor. Kemudian kita akan simpan dalam receiver. Kemudian kita akan keringkan udara tersebut menggunakan dryer. Right. Berikutnya kita akan pergi pada satu proses yang mana kita panggil sebagai service unit. Okey. Right. Lepas tu barulah kita akan kontrol menggunakan valve dan punya kerja ni akan dizahirkan melalui actuator. Okey, jadi topik kita hari ni kita akan pergi pada komponen yang keempat, iaitu service unit. Okey, jadi kita akan lihat apakah service unit. Okey. Right. Kalau kita lihat kat sini dalam service unit ni terdiri daripada 3 komponen. Kita pernah cerita dahulu, iaitu filter, regulator dan lubricator. Jadi filter ni adalah ejen untuk menapis, sistem regulate untuk kita katakan untuk mengatur tekanan kita, dan lubricant kita memberi pelincir pada sistem. Jadi keseluruhan ini juga dikenali sebagai air treatment. Ini rawatan udara lah. Kita nak mendapatkan udara yang telah kita kompres ni dalam keadaan yang bersih. Okay. Jadi kita akan gunakan sistem yang kita panggil sebagai FRL Service Unit. Okay, jadi kita lihat berikutnya. Okay. Ada 3 komponen tadi. Pertama filter. Jadi kita tengok dulu, kita kenal dulu apakah filter dengan lebih detail. Okay. Secaranya umumnya filter digunakan untuk kita membersihkan 3 komponen utama. Kalau kita lihat kat sini, kita nak remove contaminant. Maknanya contaminant yang kita tak nak lah dalam kita punya udara. Kita nak dapatkan clean air. Jadi kita nak dapatkan clean air. Jadi kita akan remove 3 perkara, iaitu solid particle, apa-apa sahaja, contohnya seperti habuk. Solid particle seperti habuk kita tak nak. Okay, kita nak bersih, kita boleh tapis menggunakan filter. Kemudian selain pada dryer, kita juga boleh menghalang air daripada pergi pada sistem. Okay, water kita boleh tapis juga. Kemudian oil ataupun apa-apa carbon lah. Oil ataupun carbon. Jadi ini adalah 3 komponen yang mana kita nak remove daripada kita punya compressed air untuk mendapatkan clean air. Jadi kita boleh tapis menggunakan filter. Okay. Kenapa kita perlukan filter? Sebabnya kalau kita tidak menapis udara, paling penting sekali dalam pneumatik, macam saya katakan, pneumatik ni perlukan udara yang sangat bersih. Okay. Kalau kata kita dapat udara yang bersih, secara tidak langsung dia akan menyelamatkan komponen kita dari segi dia punya inilah jangka hayat dia. Okey. Jangka hayat dia menyelamatkan komponen pada rosak, jangka hayat semakin panjang. Lepas kerana apa? Sebab contohnya kalau water, bila kita jumpa versus metal, dia akan menyebabkanlah berlakunya corrosion. Okay, jadi itu yang menyebabkan kita punya part-part tu, terutama sekali pada kita punya valve, dia jadi leaking dan sebagainya sebab berlaku corrosion lah, disebabkan water tadi. Okay, secara tidak langsung dia menambahkan keberkesanan sistem kita, dan paling penting dia dapat menjimatkan kos bagi kita punya maintenance. Okay, jadi itu kenapa perlunya filter dalam kita punya sistem. Okay, secara umumnya filter ni kita akan ada replacementnya, pergantiannya biasanya adalah selama 6 bulan lah. Kita akan pantau mungkin setiap bulan, tetapi biasanya pergantian cartridge filter yang digunakan secara maknanya large amount punya flow rate. Jadi biasanya 6 bulan sekali kita akan gantikan water filter ataupun cartridge kita, sama ada the whole water kita punya filter ataupun just dia punya cartridge saja. Impact dia kenapa? Kalau kita tengok pada graf di sini, ini adalah graf di mana menunjukkan kejatuhan tekanan. Okey, kemudian berapa bulan yang berlalu versus dengan kita punya kejatuhan tekanan.
semakin kalau kita menggunakan satu filter yang sama untuk jangka masa yang terlalu panjang, apa yang berlaku, dia akan menyebabkan pressure drop semakin meningkat. Yang di sebelah kalau satu dia akan pressure drop tu akan meningkat dan terus naik Kenapa? Sebabnya kita tahu bila kita tak menggantikan filter kita, ibarat hidung lah. Hidung ni kalau dah banyak sangat kita punya habuk-habuk melekat tu, jadi dia akan menutupi rongga-rongga pernafasan kita. Jadi semakin lama semakin penuh, maknanya kita semakin sukar bernafas. Jadi maknanya semakin tersumbat. Jadi bila tersumbat tu yang menyebabkan pressure tu, tekanan yang kita nak masuk tu tadi menjadi kurang macam tu. Jadi jika kita tak melakukan replacement, maknanya semakin lama makin berlaku tersumbatlah clog. Jadi lama kelamaan kalau dah sampai satu tahap, dia memang betul-betul clog ataupun tersumbat, secara tak langsung dia akan beri beban load kepada kita punya kompresor, bearing kompresor. Bearing kompresor kita dia akan jadi panas, dan kemudian kemungkinan besar kerana semata-mata tak menggantikan filter, kita terpaksa buat kerja overhaul. Overhaul kita punya kompresor. Jadi kosnya menyebabkan RM semakin tinggi berbanding kita just replace 6 bulan sekali kita punya filter. Jadi itu kenapa pentingnya untuk kita menggantikan filter kita pada satu-satu masa. Right. Kita tengok yang berikutnya. Untuk filter ni dia ada grade-grade dia. Dia ada grade quality dia. Jadi grade quality ada macam-macam spek dia, tapi kita ambil yang general. Untuk bagi filter kita pecahkan pada 3 jenis lah. Standard, micro dan submicron. Apakah ini? Untuk standard filter biasanya kita boleh menapis sehingga, maknanya ni habuk-habuk tu kita boleh tapis sehingga 5 micrometer. Right. Yang mana 5 micrometer ni apa maksudnya? Bermaksud kalau kita punya filter tu, cartridge kita, saiz dia adalah 5 micrometer, maknanya apa-apa saja habuk ataupun partikel yang saiz lebih besar daripada 5 micron, maknanya 5.1, 6 micron. Jadi yang saiz besar akan tersangkut lah pada kita punya sistem, pada kita punya filter. Jadi yang masuk tu mana yang bercampur dengan udara kompres air yang kita gunakan tu yang lebih kecil daripada 5 micron. Biasanya untuk saiz 5 micron ni dia sesuai untuk kegunaan-kegunaan yang biasalah, untuk di workshop dan kerja-kerja komersial lah. Yang basic. Manakala kalau kita lihat pada micro filter, micro cartridge dia boleh menapis sehingga 0.3 micron. Ini yang kita gunakan untuk industri lah. Jadi untuk industri kita akan gunakan saiz partikel sehingga 0.3 micron. Manakala untuk submicron pula, biasanya untuk high precision punya komponen, contohnya untuk industri bagi membuat disk hard disk. Hard disk. Jadi biasanya hard disk tu ada diamond kat tengah-tengah tu, jadi dia memerlukan mana satu clean room clean room ataupun di kilang tu. Kalau kita lihat, kita perlu memakai suit yang complete. Sekarang ni COVID kan, macam tu penuh ditutup kan. Kita cover. Jadi biasanya kita tak nak ada barang partikel habuk daripada kita punya environment. Jadi biasanya dia akan pakai submicron punya filter sehingga 0.01 micron. Jadi itu adalah grade ataupun filtration quality secara umumnya. Kita lihat general principle bagi filter ni. Filter ni dia punya konsep adalah, katakan ini daripada kompresor ataupun kita punya receiver. Yang ni yang kita nak gunakan lah. Kita nak pergi pada actuator dan sebagainya. Jadi udara yang telah kita kompres tu dia akan masuk ke dalam filter. Kemudian apa yang berlaku, dia akan lalu lower. Lower ni bilah. Bila bilah ni
Dia berbentuk macam bilah kipas tu. Tujuan dia adalah dia nak push kita punya udara tu masuk ke dalam. Kan? Okay, jadi ada, kalau yang jenis berpusing tu, ada yang jenis berpusing dia akan tolak push supaya udara tadi dia akan masuk ke dalam sistem kita dan tidak dan akan pergi pada kita punya cartridge ni lah, dan akan menembus udara yang bersih, dia akan menembusi masuk ke dalam kita punya cartridge ni. Okay. Right, jadi dia akan masuk through, dia akan keluar. Manakala habuk-habuk, manakala habuk-habuk yang maknanya kita tak nak, ataupun kotoran-kotoran tu tadi, dia akan tertinggal lah di luar. Even kalau ada air pun, dia akan menitis ke bawah. Okay, jadi ini cartridge dia. Okay, kalau tengok kat sini, ini ada kita panggil sebagai baffle. Baffle ni, yang ni, baffle ni biasanya tujuan dia ada untuk mengelakkan splashing lah. Splashing daripada, kat sini ada splashing daripada air yang kita filter tadi untuk naik ke atas. Sebab bila melekat dia akan menyebabkan clog lah. Kalau kata jadi kelancaran pengaliran flow rate tu akan berkurang lah. Jadi buffer ni menghalang daripada dia naik ke atas cartridge kita. Jadi itu adalah general principle. Jadi yang 0.3 adalah size cartridge ni lah. 0.01, 0.3 micron ke apa jenis-jenis filter yang kita pakai bergantung pada cartridge kita. Okay, itu secara umum cara dia berfungsi. Okay, kita tengok pada komponen kedua, iaitu regulator. Okay, regulator secara umumnya dia adalah pressure valve. Kategori dia adalah pressure valve. Jadi pressure valve ada regulator, pressure valve ada makna safety valve. Jadi salah satu fungsi pressure valve adalah sebagai regulator. Bila kata regulate, maknanya kita nak setkan pressure. Regulate apa? Kita nak regulatekan pressure, setkan pressure pada satu tekanan yang kita nak lah. Biasa kita sebut sebagai working pressure. Working pressure maknanya tekanan yang kita perlukan. Dalam sistem dekat dalam lab, biasa saya akan minta untuk anda setkan 2 bar. Okay, jadi macam mana nak dapat 2 bar? Sebab incoming daripada kompresor biasanya 8 hingga 10 bar. Okay, jadi kita nak reducekan dia kepada 2 bar, kita boleh set menggunakan regulator. Okay, jadi regulator kalau kita tengok kat sini, dia ada knob ni. Okay, dia ada knob. Knob ni kita boleh pusing. Okay, ke sana. Biasanya kalau clockwise, clockwise dia akan increase pressure. Manakala counter dia, bila counter dia, maknanya dia akan decrease. Decrease pressure. Mana nak tingkatkan daripada 0 pergi ke 2, kita kena pusing ikut arah jam. Lawan arah jam dia akan reducekan. Okay. Right, jadi itu adalah regulator. Jadi tujuan utama dia adalah untuk kita hasilkan desired pressure kita lah. Berapa yang kita perlukan. Itu adalah regulator. Okay. Okay, sekarang kita tengok macam mana fungsi regulator. Regulator dia punya sifat adalah dia mempunyai 2 daya spring kat sini. Dia ada spring yang bahagian atas ni, upper spring ni, yang ni kat bawah ni, yang ni sorry, ni semua ni adalah spring. Lepas tu dekat bawah ni pun ada spring, lower spring. Okay, pressure daripada kompresor akan masuk pada sebelah sini. Okay, dia akan masuk sini. Apa yang berlaku sekarang ni, inilah knob kita. Knob ni yang kita pusing tadi ikut jam dengan lawan jam. Knob ni apabila kita pusingkan, dia akan push kita punya spring tadi. Okay, dia akan bagi beban pada load pada spring. Jadi spring ni kalau kita lihat, dia akan attach dengan satu diaphragm, ataupun gegenang lah, getah.
right, rubber ni, okey, diaphragm ni dia akan push kita punya poppet ni, poppet valve, okey, ke bawah. Kalau kita kita ikut jam, kita tinggikan tekanan, dia akan push. Ikut jam dia akan tolak lah. Dia akan buka kita punya poppet valve ni, tapi berdasarkan apa? Jadi putaran ni dia akan attach sekali dengan kita punya kat sini, kita punya gauge kita. Okey, Bowden gauge kita ni, okey, Bowden gauge. Jadi katakan bila kita tekan memberi pada Bowden gauge kita, katakan kita nak set kita punya pressure kepada 4 bar. Contohnya 4 bar. Apa yang berlaku? Kita sebenarnya menekan spring ni, kita kenakan tegasan spring ni. Spring ni dia akan ada satu daya menolak sebanyak 4 bar. Itu konsep dia. Ada satu 4 bar ke bawah ni. Okey, 3 ke bawah. Jadi 4 bar tekan ke bawah, apa yang berlaku? Kita tahu daripada kompresor tadi saya katakan udara yang masuk 8 bar ataupun 10 je. Jadi macam mana kita nak kontrol ni supaya kita nak kat sini desired pressure kita adalah 4 bar. Macam mana dia nak kontrol ni? Okey, kaedah dia dengan daya 4 bar ni tadi, apabila daya 4 bar ni tudah ke bawah, okey, udara yang masuk tadi kat sini, asalnya kat sini sifar. Di awal-awal ni tekanan kita, sebab kita baru buka kan, sebagai contoh kita buka awal-awalnya dia adalah 0, start dengan 0. Okey, jadi bila kita tolak untuk dia push ke 4 bar, jadi apa yang berlaku? Yang kita punya poppet ni akan terbuka. Okey, jadi bila terbuka tu 10 bar asal kat sini, tapi yang dia masuk sedikit kuantiti tu, jadi dia meningkat daripada 1 bar, lepas tu naik 2, 3, dan apabila sampai 4 bar tadi, apabila sampai 4 bar, kalau kita lihat kat sini, yang 4 bar ni tadi dia supply pada sistem kita, pada masa sama dia akan melawan arah daya spring ni tadi. Okey, jadi dia akan balancekan kita punya diaphragm ni tadi, menyebabkan 4 dengan 4, jadi dia balance kiri, atas dan bawah sama. Dia akan menolak semula pocket kita ni untuk tutup kita punya laluan yang daripada source kita. Dia sampai 4 je, dia akan tutup. Macam tu. Jadi apa yang berlaku kat sini? Sekarang kat sini tadi 10. Okey, tapi kat sini bila capai je 4, okey, daya ni pun 4, sini pun 4. Jadi dia secara otomatik dia akan menutup kita punya laluan untuk keluar. Jadi apa yang berlaku, tekanan yang kita perlukan akan jadi 4 bar lah. Dah ready 4 bar. Okey, jadi apa akan berlaku? Apabila kita ada 4 bar ni, kita nak gunakan pressure tersebut, kita tekan switch, actuator kita pun berfungsi. Maknanya kita consume 4 bar ni tadi, maknanya dia tekanan yang 4 bar ni akan berkurang. Okey, dia akan hilang. Dia maknanya kita gunakan. Jadi dia akan turun balik mungkin 3, 2, 1 sebab kita dah gunakan. Jadi bila dia berkurang, secara automatik daya 4 ni tadi dia dah hilang, dia lost, dia jatuh balik. Mungkin 2, 3, jadi bila dia jatuh balik, kita punya valve pun akan terbuka semula. Okey, jadi untuk mengizinkan balik yang kurang 3 tu, dia akan naik balik. Okey, 2, 3 dan kembali kepada 4, dia akan counter balik. Okey, jadi itu yang akan berlaku lah ulang kali. Maknanya guna, dia akan open balik, balance off. Jadi apa yang berlaku kat sini akan sentiasa kekal 4 bar. Sebagai contoh kalau 4 bar, kalau kat sini tengok dia set adalah 6 bar. Okey, ni kalau saya cerita kalau 4 bar okey, tapi proses dia begitu. Okey, right. Jadi itu adalah bagaimana pressure regulator dia berfungsi. Okey, right. Okey, right. Jadi kalau kita tengok pada knob kita secara umumnya, pada knob anda ni dia ada satu fungsi, iaitu fungsi locking. Okey, locking. Sebagai contoh, katakan kita dah setkan 2 bar, kita takut ada operator yang terlanggar dan sebagainya. Knob ni bila terlanggar pusing, dia akan lari. Mungkin dia ternaik ataupun terturun. Jadi untuk mengelakkan daripada keadaan berlaku, biasanya pada kita punya knob ni kita boleh
bila kita dah set 2 bar, kita boleh tekan dia. Tekan dan dia akan locking. Jadi bila locking, orang try pusing tak boleh, nak buka balik kena tarik balik. Okey. Jadi itu antara fungsi secara umum bagaimana pressure regulator boleh kita gunakan. Okey, right. Okey, ni locking. Ni kita panggil lah locking adjusting knob yang saya katakan tadi. Alright. Jadi itu adalah sedikit tentang pressure regulator. Dan kita pergi pada komponen yang terakhir, lubricator. Okey, untuk lubricator ni dia membekalkan oil. Dia supply oil pada kita punya sistem. Okey. Sebab kita tahu kita punya sistem untuk actuator ni dia akan bergerak. Okey, valve kita pun akan bergerak tu. Jadi bila dia bergerak, metal bila dia move, dia akan menghasilkan friction. Okey. Jadi friction ni dia akan menyebabkan kita punya peralatan jadi temperature decrease sikit kan. Jadi untuk mengurangkan friction, kita akan insert oil dalam bentuk atomized lah. Bukan minyak sebenarnya, atomized. Okay. Jadi partikel halus. Tapi perlukah oil ni? Tidak. Kalau kata setakat kecil-kecilan kita tak gunalah. Tapi kalau untuk sistem yang besar, kita perlukan lah sebab mungkin running 24 hours. Okey. Jadi oil untuk lubricator ni berbeza dengan pada yang filter tadi. Filter tadi kita dah tapis oil, tapi oil yang kita tapis tu adalah oil yang kotor lah, dirt oil, biasanya dalam bentuk carbon kan. Yang ni yang kotor, tapi yang ini adalah oil, clean oil yang kita bagi pada sistem. Okey, kita lihat lubricator. Okey, jadi biasanya ni lah saya katakan gunakan untuk kita kurangkan friction dan memanjangkan hayat alatan kita. Okay. Ada satu oil for lubricator ni, kita nak lihat secara umumnya kalau kita gunakan kita punya lubricator ni biasa kita akan pasang berhampiran dengan mesin kita. Okey, mana pada kita ni output lah berhampiran kan. Okey, sebab biasanya tidak jauh daripada kita punya sistem. Okay. Right. Okay. Kemudian kalau kita tengok lagi kat situ, antara dia punya komponen kita boleh tengok lah. Ini mesti kita lihat pada sistem. Dia ada side dome untuk kita tengok dia punya sama ada kita punya lubricant kita masih ada ataupun proses dia. Okay, dia ada lah side dome tu. Okay. Right. Jadi nanti saya pergi pada yang lebih jelas sikit. Okey. Okey, ini adalah contoh oil for lubricator. Okey. Berbentuk seperti filter tadi tetapi berbeza sikit. Okey, filter dia akan masuk pergi pada cartridge. Yang ini kita akan masuk di sini. Pressure tetap lalu, terus pada masa yang sama tekanan daripada kompresor tadi ni akan menunjah masuk ke dalam kita punya bowl ni. Okey. Jadi bowl ni kita akan isi dengan oil yang kita nak supply. Jadi dia bukan minyak yang penuh masuk. Jadi macam mana dia boleh jadi atomized ni? Kaedah dia kita dah belajar dalam fluid mekanik. Seperti contohnya kita ada venturi, venturi pipe, orifice kan. Contoh kita kan venturi dulu kita belajar bentuk gitu. Okay. Yang mana venturi kita letakkan manometer, right? Jadi apa yang berlaku dekat sini, dia akan menghasilkan pressure yang tinggi. Yang peluang kecil ni speed dia tinggi tapi pressure dia lagi rendah. Okay. Jadi pressure yang tinggi dia akan menekan lah, sifat dia menolak kita punya liquid kat dalam ni naik ke atas. Jadi menggunakan konsep yang sama. Tekanan kat sini dia akan tinggi, dia akan menolak kita punya liquid ni tadi naik ke atas, naik ke atas terus, dan dia akan jatuh drip dekat sini, dan dia akan dalam bentuk atomized pergi pada sistem piping kita. Okay.
Jadi itu cara bagaimana lubricator bekerja. Okey. Ini lebih detail lah. Okey. Right, yang kita boleh tengok lah dripnya daripada side dome atas ni kan. Alright. Okey. Kita lihat sikit sebelum saya tunjukkan satu paparan yang untuk mudahkan animation tadi. Kita tambah sikit. Untuk FRL ni, field service unit, dia ada beberapa jenis. Ada yang service unit macam di bengkel kita cuma gunakan service unit dia, filter gabungan antara filter dengan regulator sahaja. Okay, contoh begini yang kita gunakan kat lab. Jadi filter di bawah, regulator di atas bersekali. Okay, alright. Okay, dan ada juga yang combination 3 semua sekali ada, iaitu filter, regulator, lubricator, dia gabungan 3 lah. Filter, regulator, lubricator. Okay. Jadi ini antara jenis-jenisnya FRL. Okay, right. Ini summary. Jadi sebelum tu, insyaAllah saya akan paparkan, kongsikan pada anda satu video sebagai rujukan lah. What is FRL? Filters. Filters are mainly used for removing impurities available in air. Regulator. A regulator is actually used to minimize the pressure in the pipeline. Unfortunately, it is never used after its very first installation due to the same header pressure required to operate pneumatic tools. Lubricator. A lubricator is used to generate mist in the pipeline to lubricate the pneumatic tools. How lubricator works? It works on the Venturi principle, wherein it takes energy from the inlet pressure and creates a pressure difference. This principle lifts oil from the reservoir and takes it in the housing in droplet form. Due to this inlet pressure, the oil droplet gets mixed with pressurized air. This creates a mixture of air and oil in mist form, which needs to travel up to the point of application. But due to its heavy particle nature, it travels only up to a maximum of 4 to 5 meter. Baik, itu adalah kita punya sedikit dengan daripada video, harap membantu para pelajar. Okey, jadi kalau anda lihat kita dah cover sepanjang ni ada beberapa topik tu. Kita dah lihat kompresor. Kompresor ada dua jenis, iaitu reciprocate dan rotary. Okey, piston ada single stage, two stage, diaphragm. Rotary kita ada vane type dan screw. Okey, kita juga ada cerita tentang receiver, apa itu receiver, dryer, jenis-jenis dryer, ada yang after cool, air, water, dan juga kita ada dryer iaitu absorption, dan juga refrigerant. Okey, dan hari ni kita cover tentang filter, regulator dan lubricator. Harap video ini dapat membantu para pelajar dalam memahami apakah sistem asas bagi pneumatik. Okay, sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.